doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Horas Madihita Salhutna. Selamat Aven Patoluhon Madihita Salhutna Andorang Sotapuka Parminggota Martangiang Nahohom Mahita.
Marende hita sian buku Ede nomor 41 ayat 1 rodi 2. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamu ma debata, puji hamu ma goarna, paledes hamu ma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. Martang yang mahita, ale dibata, ajar hon matu hami aturanmu, unak tadi kon hami, patonggor mamata nami, asahuta dahami hatuon nami nasian hoi, pargugoi hami marhite-hite hatam, pada omosian hami nasapoda nalipe, saito gihon mahami di akadalanmu, asahuta dahami ho hangeluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Patik ni debata si hanguluhonota di minggu Advent na patuluhonon, ima sian sada Tesalonik 5 ayat 8 hujah hamadihita, alay yang gohita nasian Aryan, marrohana torang mahita, tasolukon maha porseaon dohot haholongon, songon baju pertahanan, jalata jujung mapakirimon di roha di haluaon. Atong rap mangidogogo mahita, sian debata lau mangulahon patik nain. Ali Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
atau poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosana dangolon rotu jolo ni habangsa habadion mi. Manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masai jot huarsaki hami ho marhite-hite pikiran dohot hata pambahinan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot sian nasa ati-ati nami. Dohot sian nasa tondi nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain hami. Dibaheni tamadori masanmu jala humonmu hami tu hamatean nasa liling ni liling na. Alai nama purus mahami nuaing tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan di dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maauga kutuhamu, guruhon hamu masian ahu, aina labok doahu jalana serep marroha, asadapotan hasonangat todimuna, ai labok doahu gaku, jalaneang do nahu paporsaton. Hasangapon madi debatana di ginjang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di mingguon iman atar surat di Pesalmen 120 ayat sada sahat dorionom margati soren mahita majahasa. Ede hananakok dinamulak ninogihon ni Jehovah akan atar buang sian sion doson halak namarnipi dohita. Godang matongon na binahen ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Aka na mariluilu laho manabur, marolop-olop dosogot laho manggotil rap hita di ayat onom, mardalad-dalan pe ibana huhut tangis pausung-usung boni si sabur honoton, rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akati balana ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nao peopsa. Amin.
tidak kon maha porsiao tai, songon nahina tidak kon nidong atas saha porsiaon di sandok portibion, rak mahita madok, au porsea di bata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah, nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon nebernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, natua tubanua torudung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosaning. Disi maibana pa imamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Horas, tabegi matik ting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Desember 2020. Parminggon di HKBP Rawamangun, Minggu sadarion 10 Desember 2020, doho satorusna ganup ari Minggu. Di Patupa Huriata do opat hali parmingguon di gereja Ima, pukul 6 WIB, doho pukul 10 WIB bahasa Batak, pukul 10 tolu WIB, doho pukul 10 onom tolu puluh bahasa Indonesia. Ruas nanaing marminggu di gereja, sada, jolo mendaftar marhite WhatsApp, manang WA, manang SMS, tu call center HKBP Rawamangun, nomor 0810 sada, sada 2 sada, 06 tolu, di hari Jumat dohot hari Sabtu, mulai pukul sia WIB, sahatu pukul 10 WIB, laho manut tuhon kuota. 2. Wajib memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Sude parminggoni kecuali pukul 6 WIB, totop do disiarhon langsung manang live streaming, sian gereja. Natal sekolah minggu. Hari Jumat Sabtu 10 lalu doho 10 sia Desember 2020, pukul 10 pitu WIB, patupaon ni Huriata ma pesta Natal sekolah minggu horong 2, doho Natal sekolah minggu horong sada. Marhite live streaming sian gereja. Sudema ka sekolah minggu ta boi madohoti pesta Natali. Kegiatan kategorial dohot punguan. Ala naung marujung tahun perhuriaun 2020, lahu mangarade tu ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus, sude kegiatan kategorial manang punguan di Huriata, masohot majolo di bulan Desember 2020, dohot bulan Januari 2020 sada. Aka kegiatan mulata mamuse di bulan Februari 2022 sada. Pelayanan khusus manang dewan-dewan. Boi ma dibereng di harotas tikting manang web HKBP Rawamangun. Tikting neng dohot naung marbagas. Tikting parjolo. Neng majalo pasu-pasu parbagason ma Jeffrey Hansen Gading Siahan, anak niamata Martahan Baringin Siahan, tubun inata Ismawati Adelina Sihobing, ruas ni HKBP Wikai Putih, Kapling Polri, Dot Orwana, Andika Desi Pulita Borniamata Yohanes Bang Heri Santoso, tubuni inata Esther Wulandari ruas ni HKBP Pondok Bambu. Pamasu-masuan hari Sabtu 20 Desember 2020 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Solo, Resort Solo.
tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason mas sanggam Yohanes Situmeang, anak niamata Darwis Situmeang, tubuh ninata hot mayeti boru Simanjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Sunan Giri Kayu Jati, dohot Oroanna, Nahomi Lestari Manurung, boru niamata Situa Monggur Manurung, tubuh ni inata Romauli Saragi boru Sialagan, ruas ni HKBP Jati Asi Bekasi. Pamasumason hari Sabtu 10 Desember 2020 pukul 8 WIB di gereja HKBP Jati Asi Bekasi. Tikting nang marbagas. Nunga majalo pasu-pasu parbagason Arnold Stephen Parlaungan na 70, anak niamata Harbangan na 70, tubuh ni inata Murtiani Borsregar, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Pisangan Gading Raya, dohot Oroanna, Besti Caroline Lengkong Borniamata, Supit Runondor Lengkong, tubuh ninata Silpi Caroline Wayong, ruas ni GPIM Immanuel Jakarta. Majalo pasu-pasu parbagason na di hari Sabtu 20 November 2020 di gereja GPIB Immanuel Jakarta. Anggiat ma di pasu-pasu tuhata parsaripion nasida, gabe parsaripion na denggan di tonga-tonga ni huriata, tarlumobi di joloni tuhata. Ruas baru. Keluarga Ariston Silalahi, dohot inata Italita Borusimbolon, Rosian HKBP Resort Kayu Putih, Maringanan di Jalan Kusen Opat, nomor 10 Sia, RT 00 Sada, RW 02, Kayu Putih, Jakarta Timur, Wik Kampung Ambon, Jongjong Manasida. Hudul mamu. Ya, hudul mamu. Tuhata nama masuk keluarga nasida, gabe keluarga nadenggan. Ruas namoding, sada. Nah di hari Senin, tanggal 7 Desember 2020, nunga jumolo moding sahalak ina ruas ni huriata, situa tiurlan boru luban tobing, umur 76 tahun, tinading niamata situa Firman TM Sormin Nahinan, alamat Jalan Kayu Jati 5, nomor 35, RT 4, RW 5, Rawamangun, Wik balap sepeda. Tuudean hari Selasa 8 Desember 2020 di TPU Pondok Kelapa. 2. Nah di hari Selasa 8 Desember 2020 nunga jumolo moding sahala ama ruas ni huriata Edison Kasman Marhadi Naiborhu umur 63 tahun hinabaluhon ni inata Lisbeth Taruli Alprida Boru Pasaribu, alamat Jalan Kayu Manis 5 baru nomor 7, Jakarta Timur. Wik Utan Kayu, Kayu Manis. Tuudean hari Selasa 8 Desember 2020 di TPU Pondok Rangon, Jakarta Timur. Anggiat madileot tuhata gogo dohot pangapulion tu keluarga namarsi taononi. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah, tajahama di harotas tikting naung di parari ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bain sangap di guarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Horas. Duro
dame ni di batana sumurung, sian saluhutna parrohaon, imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Horas madita sudi. Ahadu kabar tahe sehat sudi. Moliate maditu hatta suaksoni mahamu amang inang dot akka na manghihuton ibadah di Arianon jam 10 di bagas tabi horas madiamu sudi. Hatan itu hatta nanaing marsaringar di minggu apen na patuluhonon. Imasian sada Tesalonika bidu 5 ayat 10 saat rodi ayat 24. Toktong mahamu marlas niroha. Unang maca di hamu martangiang. Madok moliate mahamu siala saluhut nai. Ai ido di pangido debata siak kamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang ito pihamu todii. Unang learo hamuna di panurirangon. Takasi hamuma saluhut. Pa siding hamu ti denggam mai tiop hamu, pa sidik kamu ma nasa rumang ninaroa. Di perbadiai debata pardamei mahamu, gabe sun denggan. Jala diramoti matod dimuna, nang roha, nang daging, asa ias. Sohasurahan diharoro nitu hatta Yesus Kristus. Hapo saddo ibana nama jauhamu. Sai pasauton nadui. Ima saha. Jojo di minggu apen na patuluonon ima marhite tema manang topik. Ni minggu mangulu sohasurahan diharoroni Tuhan. Hidup tak bercacat pada kedatangan Tuhan. Sohasurahan tidak bercacat. Ahado lapatannya. Sohasurahan tidak bercacat, ima sada keadaan, manang kondisi, manang status yang tidak bernoda. Dang martihas. Jadi tadda-taddana manang syarat-syarat ni halak naso martihas torok do diaturhon manang di Papua di Bibeli. Ima unang adong dapot sisurahan. Lumobi madiaka pelayan-pelayan di tonga-tonga ni Huria. Dia mai tidak di sini molo pelayan manak pertohonan di tonga-tonga ni Huria dan jadi marsi dua-dua. Kerajaan ni sada buru-buru ma ibana. Napa dua honin na malo marpangotik. Hemat, hidup hemat. Ai beda do songon nasai hudok hemat dengan pelit marpangotik dohot berpoya-poya dungi molo marhapat tuno nibana
Jala las rohana martamue. Namalo mangajari. Lapatanna namalo mabain halak asa malo. Nda ada sa oto. Dungi adong muse maddok ima paranakon na porsea ibana. Dungi akka naso tarhata sineang roha. Termasuk may sombong. Anggap enteng. Dungi didok mamuse na juking pe. Jadi na say olan mencelah. Saya olan na pasalahon. Saya olan na makritik secara negatif. Dungi didok mamuse iya na sohasurahan ninna. Na yas rohana sian akka ulaon na pamatehon. Jadi molo halak na sohasurahan na iyas rohana say panguluhod duy. Dada pamatehon. Nah, jadi di sehari-hari Bu Ima taride takasate. Apalagi molo adong dijulut tayanak kota. Dang jadi bedohonot tuibana molo tuk salape manang hurang dak danak. Bahasa mahutubu honom nama saya marsa kau di benon. Mati maho. Lau maho. Salah doho. Dak say dongono besongon itu dak danak. Molo tuk pe adong nasilap manang nahurang do peibana. Apalagi tu kadongan. Molo salah nang sipata akka pelayan-pelayan taksay donon hata napamatehon. Ido na didok na disi ate. Baru na berikut didok madisi naolo mangului di bata. Yang taat kepada Tuhan ninna dison. Jala say olo ibana mameleho dirina. Jadi dison termasuk maina proaktif, jalana produktif. Itu. Jadi mau adok sada keadaan, adong nabi daibana si urupan, nah mitor hatop tubuh rohana. Wado baenon iba parjolo mabain nadingkan. Idu na nidok na disi. Daksay paimahon. Molo adong misalna nahurang di pituan, di alamanan, nahurang denggap perpeak ni mobil, adong nahurang di alamanan, parhudul tadison, mitor hatop di mana paingoton. Manang adong dongan na lupa memakai masker. Pakai masker. Nah, itu na proaktif. Nah, baru na berikut ninna dipeleho dirina somarlidak tu di bata. Lapatan na sepenuh hatinya. Sepenuh hatinya. Nah, baru marhiti-hiti aha mata ulaon ninna ima hadaulaton nahyas. Jadi nama dulu halak na somarama. Jadi lapatanna mangaramoti dirini basian namaralohon portibion. Jadi jamot kita awas, waspada. Itu nanidok nanakin kriteria manang ciri-ciri ni halak naso hasurahan, naso martias. Jadi nak pedidok so hasurahan cacat tidak bercacat, ndak ada holap pamatang nanidok nanison. Ale lebih cenderung doon tu pangalaho, tu pikiran, tu minat. Itu nanison nasa unang so hasuran so martihas hamunina, tidak bercacat nina.
Jadi Rosyan hata aha. Molo di hata Junani amang inang tidak bercacat somar hasurahan an engkletos. Lapatanna ima tidak ditemukan cacat dan celah. Molo dia hata Inggris na ate. Idok madison unimpeachable. Jadi molo taingot adong nama dok impeachment. Jadi sada pemimpin manang sada presiden menteri dumobi tahe. Presiden manang raja diimpeach ibana ditolak karena ada celah, ada noda yang dia lakukan, baik dalam keputusannya, baik dalam tindakannya, baik secara moral. Adong nama ralo, misalnya tu undang-undang, tu hukum, tu aturan. Jadi boido di impeachment warna, ditulak, diturunkan, dijatuhkan. Tersongoni mahata kasarna. Jadi tidak ada yang bisa lapatan nanakin mendakwa ibana ido mulusu hasuran amang inang totura tahati dakkot duate au porsia ditodi porbadia jala adok sadahuria nabadia parpunguan ni akka nabadia. Jadi mang ido di si tahati dakkonon nama dok maisi bohado bainota. Bagaimana caranya supaya kita menjadi huria nabadia? Huria naso bercelah, naso bercacat sohasurahan. Imana pinangiduna dison. Jadi dia muak kamanginang, ima impian dihita, ima tujuan. Jadi imana pinangido ni dibata sabutulna tuhita. Jadi ini bersifat perintah dosa butulna. Jadi molo du paretta badang adong behita boy manulahi ikon ulahonot tadui. Gabe pribadi nabadiama. Naso hasurahan gabe keluarga naso hasurahan, gabi huria naso hasurahan. Ima impian, ima pangiduata. Ima terus ubaena saita jagahon saluhu namanati ta amang inang. Jadi tu sommah hita tarjou terus. Jadi di dia doi dapat tita di huria mah na parjou. Bado huria asabadia huriai on tergantung do otu pribadi. Jadi namang ulah hono pribadi do on. Jadi molo dungadok pribadi marsa sahalak di taungatongan ni keluarga. Dungi keluarga ipe muse tarida ma boy nasida mangulahoni dungi marpungu ma di gereja. Ima punguan ya kana badiai naso hasurahani. Nah di sodo proses buado hita sabutulna berkaitan dosudui. Ale tanggung jawab pribadi doon. Lapatanna. Jadi dang boy doonot talapatan naon ala nisianu mau agabe songonon. Ala nasongonon mau hurion gabe songonon. Dangi. Alai tu pribadi ta doon. Lapatan nanakin. Jowon paretao parju. Nah, buado boy do taulahoni. Boy do tacapai. Boy do hita lapatan napapatarhoni di ngulutta. Bagaimana kita bisa mewujudkan itu di dalam kehidupan parjolo nakim hita pribadi marsa sahalak. Nah, baru pian non tertular mai musetu nasi. Nah, jadi ido na pinangido jojo ni minggu manang topik apen
sadarion atong amang inang. Didok disonakin songon jolma hita daktarulah hita dang boy sikop hita mangulaw jala dang mampu hita mangulaw molotuk pesongoni alay dang boy hita so mangulahoni dang boy hita tidak berjuang untuk mencapai alang ngapareta itu tujuanna. Ero Kristus datang ke dunia ini, dia mau mendamaikan hubungan nauksega antara ni jolma dohot lebata. Jadi nunga lapatanna bercacat jolmai ala ni dosai. Roma Kristus ala so mampu be jolmai. Romai mana sadiri sian nadau di banua gijangan naso tari dahian lapatan na ibana transinden ibana naso habirengan naso asokalan ibana. Jadi Roma ibana tubuh datang dia ke dunia ini ommanedok na immanen. Siani mahata tinggal diam mian jala Immanuel ibana. Ima debata nama dongani na hadir di hita. Jadi amang inang dipangido do noaek tu hita ate. Dia ma na pinangido na ison asaboy tarulahon hitai totu dang mampu hita mangulohnik ala hita manusia yang berdosa. Dan adong hita jolma naripas sempurna mangdauni. Jadi alanido totu dipangido matu hita. Dan dihalomohon debata kiada taisongoni. Muruk debata molo songoni hita. Muruk ka Allah. Molo say songoni hita di bagasan dosa, di bagasan hasurahani. Atong buah nama molo sobui. Nah, itu benar jolmate. Anggo parumaek kunian at tersongonom mania. Na burju mania. Na uli mania. Itu. Isya dongi. Isinabuhi songoni. Isinabuhi hita mga luli halak na so marcacat. Ale marcacat dalam arti nakip pangalaho dola. Dang perdagingon do peso. Dakola perdagingon. Molo tungadok pe. Ale na cacat. Baik secara spiritual, secara partodion. Moral do etika. Yalani. Ate. Anggo calon suamiku aternagateng mania. Aterna ahado tampan nate. Terna tibo mania. Uli ahana dugani perdagingan na atletis. Itu tuh kan. Unang adong niat tias na. Isya na buhi dapot tita semua. Adong. Nah. Boy olah peridata satok kinjo. So nagating 2 tahun. Jatuh cinta mahita. Sauk ma alai dumar rumah tangga sadari 2 hari. Tarida ma. Odo na jut-jut. Jadi kalau kita mau mencari kawan yang tak bercacat. Selamanya kita tidak akan berkawan. Itu. Kan jut-jut do kita membuat kriteria-kriteria. Tar omma kelompok kunian. Omma dongak kunian. Omma geng nami nian, akan aburjumon nian. Nah, aka lapatan na mangulon na dinggam monian. Ido. Molo say songonido hita mabain kriteria dang dapot kita dongan na songoni. Tidak ada kawan tanpa cacat.
tanpa kelemahan. Tangalo. Tidak ada suami tanpa cacat. Tidak ada istri tanpa cacat. Maksudnya nakin dak perdagingon ni. Alai adok kelemahan, adok keterbatasan. Itu. Jadi alani amang inang. Jika kita mau mencari pasangan yang sempurna, selamanya kita tidak akan berpasangan. Tang dapat kita. Daksau kita marhamulian. Manang na manguli marumah tangga daksau. Naing man yan si malolong na songonom man yan. Itu kan. Naing man yan ahadugan bulu mata na lentik man yan. Nah kan. Adong man yan ahado takuk molo marpakaian, molo markebaya atar songonom mana torbagak idaw. Lulu ame daktar luluhi tanah songoni. Molo saya songonita bain ukuran dak saut kita dapat istri, tidak saut kita dapat suami. Nah dong. Alai najumujud na terjadi aha. Ya, tutup mata, tanya selera. Itu. Baru pasahat. Omma Tuhan. Omma manugu-nugu hita mang inang. Jadi aha masyaratna. Adong pemimpin tanpa cacat. Adang dong hebati. Nabu dari hurip pun nama. Ayah habeguna ni pamaretta namion. Molo sobo biya manon narakku. Alay mahebat na. Ay sahira na so sala do. Na so adong do cacat ni bawaan narakku do. Berupa bigi-bigi di TV. Saya ulang nama katai hebat iba. Abe dung Roma. Pamaretta pihak keamanan kami akan tangkap. Mau lihat sama Tuhan. Pinuji maho. Itu. Jadi tidak ada orang yang sempurna. Alani buhado hita. Apen on patuduhot tu hita maju tu hita. Mangulu soha surahan di haroron ni Tuhan. Nuaing kekinian dohot tutik kinanengro. Omma tugasta. Jadi buado hita mangulaw ni daktarula hita nakisong nahudohi. Alanido didok Apostel Paulus dison. Adok tolu hal na peting ninna. Dia mai na parjolo ninna dison. Asalam ripas hamu songon amamuna lam ripasi. Nah Omma gugumuna mangulahoni. Ahamai. Nah, didok dison. Tok tong marlas niro. Bersukacitalah senantiasa. Amang inang. Bahasa perluon marlas niroahon. Di tonga-tonga ningulutang. Bahasa songoni peting na hita asa bersukacita. Marlas niroah. Jadi si pahata halak, apa yang dimaksudkan dengan firman Tuhan kita mau bersukacita? Nah, alana bersukacita mang inang marlas ni rohanin nadison. Itu satu memberikan kekuatan dotu hita yagogoon. Molo bersukacita hita ninna. Di tonga-tonga ningoluta taridama bahwa kita ini sungguh-sungguh artinya mangolu sude urat-urat semangat peredaran darah pe mardalan do tinggan. Ido na mulu bersukacita marlas ni roha secara psikologi dohot nang secara perdagingon dipangidu dison. Alani ahadui na bersukacitai luar biasa dipangidu tuhita di bagasan tikion ima las roha. Bu las ni roha dang alani na mekelekel. Bukan. Las ni roha dada olan nama nortor-nortor dang ina dok nasi. Ali adok sada aura adok kekuatan halak nama las ni roha
dia bisa melihat sesuatu. Bukan karena keadaan. Dangalani situasi di bagaimana ikunadongon asa merlas nurwada. Tetapi orang yang bersuka cita di dalam Tuhan, artinya dia menggantungkan hidupnya kepada Tuhan itu. Ido napi nangidona disi. Jadi merlas ni roha di son mengucap. Lapatana kita bisa bergembira. Kita bisa melihat semakin dewasa apa itu hidup kita itu. Jadi dak tergantung keadaan. Dak tergantung tuar-waru. Aido sipata jut-jut las roha ala nitabuni si pangano. Tidak. Adong do halak. Boido dua tulu hali saminggu lagulamo alai tetap tari dalas ni roha. Ada orang yang ditekan. Ada orang yang stres, yang terus dalam keadaan kesulitan. Malah dia berusaha patuduhon satu pakirimon idona patubuh las niroha. Jadi las niroha nasongonon omma na luar biasa bisa dasada halak na porsia. Napa dua? Dipangido disita asa toktong mahamu martangian. Tangiyang itu adalah sebetulnya bagian iman dari orang Kristen. Tangiyang itu jepek dohonot tajala intina. Tangiyang martangiya kita napatuduhon. Adong persaurat tatu debata. Martangiyang lapatanna. Ido tadana debata marsaur tuhita. Dia ada, dia datang. Dia toi hita. Itu martangian. Jadi nak perarado sam. Nak penaung lapatan na bercacat to. Bisa datiki salah ho. Mardosa ho dopak di bata. Alai molotok tong di patuduho ko partangiangommu tu di bata. Lapatan na napatadahod do dihita mamastihon debata say olo ibana marsaur madongani hita. Ido lapatin ni na martangiang. Jadi boado hita molo so martangiang berijar. Luar biasa kan? Asitangya kota, turak sitangya konota madok moliate. Ipatuduhon. Nah, bagaimana kalau orang tidak berdoa? Pak itu. Alaiko doa na tikos dotong labah. Dang doa di dalan-dalanan. Papunguho jol melanggar ahadu warni protokoler kesehatan. Dakolan. Di bagasar roha tikina mardala kita hudul kita boido kita berkomunikasi do Tuhan. Patuduhon nakin. Naolo do pede bata marsao nak perarado sam. Nak pemartias kita secara moral. Nak pesalah ho mardosa ho alai tok tong dolo rohani di bata. Lau marsao tu kita. Molo tapatuduo niaha. Pertangyangon. Jadi pagi satangyan ima pabua sude. Dak salah pabuau tu di bata, ai dak pola manuntut di bata disi. Dak pola olo di bata pabuah-buah ni molo martangiang. Ali Tuhan, saya sama dosaku ngamanak ku au nakinin. Dak pola olo dilapor di bata itu polisi dah. Ale molo martangiak kita di bege halak. Ale Tuhan, ngamar dua-dua au, marsi dua-dua au ina. Apalagi mulu parhala dusung niat ngasalau. Babuy na may tuntuti di impeachment ibana. Ditolak iba. Napatulugon. Ima toktong mahamu madok mauliate di saluhutna. Nah, amang ina.
Madok mau liate di saluhutna. Kita berucap syukur dalam segala hal. Itu. Waduh. Madok mau liate do hita di parroni kopiton. Bah, molo hadok kalak na sederhana hapor siaonna. Amitor ditihai do hita. Ali Tuhan mau lihat ma di paroho kopi tot Tuhan minna. Ada pedi dok di son dok melihat mamu di dalam segala hal. Baik susah, baik menderita, baik senang, baik gembira, baik rugi, sakit, sehat. Kita harus mengucap syukur dalam segala hal. Dia dok na di sini. Itu isi kita mendok melihat. Molo hita madok muliate kotuli batado. Muliate ma Tuhan. Ala dang adong na masa di portibio naso parbinoto. Di botohodo saluna. Tidak ada yang kejadian apapun masalah. Haru warnita he. Sa kob obuk do sada lembar hobuk muninna. Tuhan sudah tahu. Jadi mau masa COVID ini Tuhan sudah tahu. Nah persoalannya apakah ini Tuhan izinkan? Apakah ini Tuhan biarkan? Dan apa maksud Tuhan di sana? Nah, jadi amang inang adong omma na jut kita. Na ahadu warni kulino ni nahalak Jawa. Kulino artinya sudah terbiasa. Jadi molo mangak kita ganupari tolu hali manang 2 hali sadari itu sudah biasa. Jadi ketika kita mangan, nah itu udah biasa-biasa saja. Ujungnya saya lupa mahita martangiang. Kalau sudah biasa, ngasomalan. Na somal-somali. Molo dapok balajo manang dapok gaji kamu untuk kamu tiap bulan nate ya. Molo karyawan manang pegawai negeri. Karena ini sudah biasa tiap bulan dapat. Rosa diri apalagi ASN. Jadi ala somal ibana. Jadi ujung na lupa memana makka muliate ehon bertangyak konon. Na dapok naon. Itu sudah biasa. Nah, jadi kalau mersai tiba boy doi dapat dok melihat itu di bata. Nah, om mamang inang. Ya, tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Itu sudah ada dalam rancangan nih di bata. Sakap nih di bata suri. Nah, nuaing hitama. Waduh hitama ngalapat tono. Amang ina. Jadi adok sada ilustrasi songonon. Iman ani goaranna blessing in disguise. Pasu-pasu atau berkat-berkat naso taetong biadong. Manang lupa hita. Alay topu songgot. Naso hapikirat tahian, naso tatagap yabe, dakta pangilo be. Omma blessings in disguise. Berkat yang tiba-tiba yang tidak kita perhitungkan lagi. Adang bui be. Dak tolap pitai. Dang adong be. Hape topu sopan agamota. Di togu tuhatai di patuduhon, di leot tuhita. Nah, blessing in disguise. Berkat-berkat yang kita tidak harapkan, tidak kita perhitungkan lagi, bahkan kita lupakan. Alero Tuhan, Dia karuniakan itu kepada kita. Nah, masih percaya kita di situ? Porsiado kita di situ? Bahwa Tuhan dangadong nasotar patupa di bata. Dia bisa
Pada saat kita mungkin lupa, dia baru kasih buat kita. Odo na blessing in disguise. Manang adong blessing in disguise, adok sesuatu na maol. Na sodong be jalan keluar. Na sodong be lapatan na nakin na boy mangurupi hita. Ape rode bata diukap pasu-pasunay. Naso panagamot tayo. Itu blessing in disguise. Itu sering mungkin mahudok na terjadi. Angguau watidak kodo jod doi masa bingulu. Dak tagamot pi. On nama ujung ni nguluku songonon nama au. Ini adok sada situa na julu lapatan na perpangkat kolonel do ibana alai ala adong saotik do indisipliner dianggap didok matuau ina mamang omma pertama na pensiun di sonna mau nah adong musi sada kolonel na bersaksi ditiki naing Roma ape bitang ni sidondomi dia baranau ape diboto maibana na jot rotu garija ape ibana uga munasik tarboto mat komaddan ape dang dipasauti ujung na digeser iba. Jadi saya upai ngok ini ada blessing in disguise. Ditiki, sadatiki, lau masuk gereja mahami di buluk parhubason. Sangaja udah matoro tula buku. Mau lihat ya mang? Ngadiju kasa tahu panglima, asa doho tahu tusoni. Luar biasa, blessing in disguise. Dungi ape masahap memana dua bintang nak pensiun. Tersongoni mah blessing in disguise. Jadi halak napai mahon debata napai mau Kristusi unang medele. Unak talu. Hadir nakin. Ya, kita harus bersukacita. Patuduhon na gembira ho. Adok sada ditiki au sadiri langsung mabege sen ibadah. Nah, ala adong dituduh ibana kesalahan ibana songno na ujungna adugar ni diskors maju ibana. Alai di patuduhon ibana do sude keadaan nas tetap tu anak konna tu inatana di jabuna di patuduhon. Saira naso dipecat ibana ditiki. Pagi-pagi borra ibana mardasi marjas. Ditaruh ni natedo itu mobil borhat, tapi ngadang bekarejona. Roh anak konna minta ini mau liburan ke Bali, mau liburan ke Singapura, mari ayo inaibana. Di patuduh ni mana? Amangina. Baujung naduk stibu di prosesor di bagas 1 tahun. Dan dapat hasurahan di bana. Dan ngadok cacat kerja di bana. Tidak terbukti dia melanggar atau cacat hukum. Ujungnya dipaulak memana musetusi. Luar biasa. Amang ina. Jadi itu blessing in disguise. Makanya kita itu harus mengucap syukur dalam segala hal. Bodoh kopiton kita medok melihat ya. Anggo madok di rohat tabima. Tangi yang di bagasar roha maita. Ano mulu au manangke kuali Tuhan melihat maroko pito ni kubator susah duhamun mon. Itu dia do tugion ni peditau no. Ale yang go hapor siaun ala Kristen. Bagaimana kita? Buasa amangina. Itu blessing in disguise. Ala ni kopiton. Marlomo-lomo jolma.
membaik kerumunan. Ape Roma pamaretta para keamanan ditakuk ma ditaham ma tarida masudian. Luar biasa Tuhan itu. Dia dong dugunani adong. Asa toba ibana. Asa muba ibana. Asa unak saya pacako-cako sobongi. Ima molo hapor syauk kuma mereng. Alai molo pajupang awi waholong ini. Sutuk salah kita. Odo nanirok na disi. Biarlah Tuhan yang bertindak melalui alat-alatnya, sarana-sarana yang dia pakai. Dan jadi. Adong dong aku di labuku. Ganu pari di labuku. Molo di bagaimana beritaon, saya totot di TV. Ayah aduh. Pasobuma. Tuhat tamangula di sini. Ida. Pigarinayan not takupon nama ini. Nah di situ tadi iman kita. Jadi udah pas jago-jagohon, nasyokon na hibat-hibat. Tidak. Adong dope lapatan na berkat-berkat itu menjadi satu trap, perangkap di kita. Itu benar hati-hati. Bagaimana kita menggunakan berkat? Awas, hati-hati. Berkat-berkat yang datang sama kita juga bisa jadi trap. Boy gabe pertutuan, boy gabe perangkap di kita. Dak nabi na ini di bata. Dilehot jabatan, dilehot kuasa, dilehot sinadongan, dilehot suri di paleb di bata. Apa yang mau somalo hita mamerengon, dak pekah hita mamerengon. Ini bisa jadi, aduh warni, pertutuhan ate di tengah-tengah ini. Nah, itu tandanya tadi kita harus mengucap syukur. Apapun yang terjadi yang kita alami itu adalah sepengetahuan ni di bata. Parbinoto di bata. Itu benar ikon mengucap syukur kita. Amangina. Jadi adok sada pangeran, adok sada anak buana, asistenna. Ditikinalau nasida marburu, ay lomoro hani rajaon marburu, adok karni mencari menembak binatang di hutan. Jadi horwa ditikina marburu ibana di si dungi tertuk-tuk merajai di bain asisten naon. Adok tias di jari-jarina, di sipa ada. Copok hanai, adok karni ngingina. Muruk kia di bana tu asisten. Ujungna di pamasuk asisten no tulubang. Isiho, hodo mabena usaha. Ditinggal hon. Alai dak dia leleng Roma orang penduduk nih hutan ini. Orang barbar dope. Ditakuk merajau. Nang dipelehon ma tu debatana, tu sobba-sobbana. Songoni do biasa dipelehon. Dung dipiakon ibana di API, digijang di API, dungi mangangguk mebana, nang diseak mebana, mangangguk mebana. Tor ngangang mabuhin itu. Tarida maipon na dangadong be, dua nai di sini. Mitor tersonggok ma. Ay ngamarti ya son, dang boy, anggo tu debatata nayas do, dang boy, na cacat ina. Ujung na ditunda ma. Dang jadi birajau dibunuh, ditutung dang pe. Dungi lau may bana, dung dipaluay bana. Didapot tom mamuse asisten nanda di lubang. Di paharuar may bana siya. Roma rajaon didok mamoliate tu bana. Moliate bah. Anggoso madabu au nabi nabi. Lopang sada dua ngingiku angkau ngamati au nya mana. Ale ala somar ngingi biau dua. Gabi ujungna di palua mau. Jadi moliate bah ne mana palua. Ayau pe madok moliate dua tu ho. Ina musa itu ahau. Tu raja naon. Bahasa wa madok moliate au dong kenapa tu madok moliate. Au pe madok moliate mah. Tuani badi beko au tu dubangon. Anggo so tu dubangon au di beko au do takuponna. Au do peleononna. Baina.
Molo saya pindah usor-usor nate. Ini luar biasa. Ya dong do nadengkan di Kopiton. Aong do nadengkan lapatan na berkat-berkat di sonok kita marminggu. Odo si pausor-usor ta beringot tamai. Alani. Bado benot ta mabotoi. Unang ito pihamu todii. Jangan padamkan roh yang bekerja di bagasak kita. Ibana do mengajari, ibana do mengisapkan, ibana do pabotohot tuhita. Itu pekerjaan roh. Jadi unang ito pihamu todi. Artinya jangan jangan lupakan bahwa roh itu selalu bekerja di dalam hidup kita. Ido nanidok nadisiamang inangate. Unang ito pihamu todi. Jangan sangkal, jangan hujat tod di purbadia. Unak tulak tod di purbadia. Tumago do pangido. Asaibana tusoddo. Oddo naneng masa dihamu. Hamu sude parlado padita HKBP Rawamangun. Masa pe Kopiton. Maloma hamu. Jalo hamu matod di purbadia. Mangasahot tod di purbadia mahamu mameringan non. Odo naik pai baruhon ni tod di purbadia di huriat taon. Ido ikut dapat tita do songoni. Iko songoni don non asa marhamu bawon marhai baruhon ruas parlado padita ni HKBP Rawamangun. Ido suaksong nang HKBP. Mau liate madituhata. Ngatar pilih beaka pimpinan di HKBP. Pimpinan pusat do akapareses. Do siya mulai teot tadi si. Madok muliato juga. Tarsongon na. Margalubang jo saotik di bain. Mamulus alairo madibata. Nyot doham. Jadi unang itopi hita to di purbadia. Buahado ita usah unang mangitopi to di purbadia. Ado tadana songod dia mang inang. Unang learo hamuna di panurirangon. Artinya di sini ya jangan anggap rendah nubuat-nubuat. Itu hormatilah, hargailah pelayan-pelayan yang memberitakan firman Tuhan. Itu yang dibilang. Napa sahaton hatan di bata. Asasian itu non hatan di bata odo mengajari kita menunggu-nunggu kita. Baru tak kasih hamu masaluhuna. Tenang, merenung, dia do Tuhan. Tak kasih, uji hamu mah. Tikos doon. Jadi mulu tikos do tiup mana denggani. Nah, pasiding hamu manasa rumang ni naroa. Jadi mulu jupak tanon adong naso denggan. Naso marlaku be pasiding. Buang. Akadia ma di ulaun-ulaun ni ada tai, pesta-pesta tai. Dia mana mangabati iba, dia mana so cocok benwaing. Pasiding. Songod dia do hita penampilat tate. Ada cocok beon. Pasiding. Ido nanidok nadisi. Ate. Jadi di parbadiai tangiang. Jadi haposa doa manginang. Haposa doa hatani Tuhanon. Terbukti janji Tuhan ini. Jawaban dan Tuhan mendengar kita itu pasti jadi. Kunidu haporsot. Dungi lam magudang mahita. Lam neang mahita. Neang mahamuro tugari jaon, reang mahita marjamita, reang makapangula, neang pakilalan na tenang. Molo mardalan raplo Tuhan. Ima suara ni minggu apen na patuluhonon, mangulu so hasurahan di haroro ni Tuhan. Amin. Matang yang meta. Mau lihat do puji-pujian madiho ali Tuhan. Allah disungguli jala di paingotokodo hami asa hupa barhami nasa
parsobaon nami, partodion nami, doho pangulaon manak pangalahon nami, hobar tulomo ni roham. Asa ripas hami tutu, jalan yang huilalahami, daktar bobak kami. Di ganuk tahun manumunomu ari pesta Natal, jodoh hami Tuhan, gabi tarbuban, dada hohuida hami naro, alai akka bunga-bunga ni portibiodo, hagiot ni portibiodo si pata hupajujulu hami, alani ajari mahami Tuhan. Sayu sehom matodim ganup ari ganup tiki tu ganup hami be nang di tonga-tonga ni keluarga nang kuriam. Asalam takas torang jalam mamoto hami Tuhan. Unak tarsabat kami. Jala unang asurah kami Tuhan. Alai lam neang lakkanami madapot toko. Jala manumunomu harorom mamasu-masu hami Tuhan. Mauliate madiho Tuhan. Suaksong ni Tuhan, say lam neang ma akka boban ni akka ruasmu lumobi ala ni akka parsaiton hubua kami matuho Tuhan asa buti ma jala leon gugu di pamatang nang lumobi di partodion ni akka amanami nanami dongan nami na marsahit di rumah sakit nang di bagas nabi. Ima saur boru si majutak las Maria buru pajaitan MP si tanggang utapea Samuel oluan si mangucong nyonya utasoit boru lumbat tubuan Ramses siombing nyonya P siregar boru tabarat Florida boru Manado Mareti boru sirait jamin tersitu morang Bambang utapea nyonya nai borhu boru sitorus amanami situa radot sinaga pantas sinurat rista siaturi minar lobat tubing nyonya sitorus boru tabunan nyonya situa lobat turuan boru tasoit nyonya peu tauruk boru si hopping asida balok aspita boru tapu bolon nyonya jesi hite boru sinaga nyonya si tanggang boru nainggolan nyonya tubing boru manik nyonya parangin-angin boru pajaitan nyonya si tua je nainggolan boru silalai nyonya tabunan boru sirait an sander hasian lubat turuan ali Tuhan sai toktong ma asini roham kemurahammu marhite-hite na mamasu akka pelayanan ubat naksi panganon asa margugu nasida di pamatangna lumobi di parturjonna makalasson dohok madok ngoliate martangiang lumobi Tuhan di masa appedok manubu-nubu natalon asa sudi keluarga nang huriam dohot marlas niro mauliate madiho Tuhan pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan kami amin. Sia no
Pasahap mapiliata tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gicang. Odo haroroan ni saluhut si leo-leo nadingkan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gicang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajomu, say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihot tu pangunjunan, palua mahami siap pangago. Atong patok tong maroham tu di bata mula mahamu jalo hamu mapasu-pasuna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sondakko Tuhan de bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor homma damena tu todim.
Salam sehat, salam kuat, semangat terus. Tuhan memberkati.